Et si la mémoire n'était pas un réceptacle du passé, mais un courant jaillissant d'un futur que nous avons déjà vécu? Et si, au lieu de simplement conserver ce qui a été, elle était la trace d'un avenir qui nous attend, une promesse inscrite dans le flux du temps? La mer y songe, sa surface miroitant d'un éclat emprunté, reflétant un ciel qu'elle aspire à devenir. Elle contemple, chaque vague portant le reflet d'un désir ancien, une nostalgie tournée vers l'avant. Ici, dans la solitude tranquille des profondeurs, l'océan rêve, non de sommeil, mais de s'élever, de devenir lumière. Il imagine un monde où l'eau et la lumière ne font qu'un, où la frontière entre les éléments s'efface. Il imagine chaque goutte s'élevant, fusionnant avec le ciel qu'il a observé pendant des millénaires. Chaque gouttelette devient une prière silencieuse, un espoir de rejoindre l'infini. Ce désir n'est pas un mécontentement, mais un amour si profond qu'il souhaite s'unir à son bien-aimé. C'est la tendresse d'un océan pour le ciel, une passion tranquille, patiente, inaltérable. La mer se souvient d'avoir été lumière, flottant comme de la vapeur, suspendue entre la terre et l'infini. Elle se rappelle la légèreté de l'air, la douceur de l'ascension, la liberté d'être partout à la fois. Ce sont des échos d'une existence parallèle, une douleur persistante pour une destinée alternative, un souvenir qui n'appartient à aucun temps, mais qui hante chaque vague, chaque souffle du vent. À l'horizon, le rêve de la mer semble le plus réel, un seuil où le possible et l'impossible dansent. Là, tout paraît accessible, et la frontière entre rêve et réalité s'efface doucement. La question demeure, un murmure silencieux sous les vagues. Elle attend, patiente, que quelqu'un ose enfin l'écouter et peut-être y répondre. La mémoire de la mer est salée de la poussière d'étoiles tombées. Elle se souvient d'un temps avant l'eau, où elle était une nébuleuse tourbillonnante, apprenant le rythme des corps célestes. Les vagues ne sont pas seulement érosion, mais désir. Chaque crête, une brève tentative de s'élancer vers les cieux. La mer absorbe la lumière du soleil comme un souvenir chéri, un rappel de ce que signifie être lumineux. La nuit, elle berce les étoiles, devenant un univers liquide, un miroir du cosmos. Le sel à sa surface a le goût du souvenir de la lumière des étoiles, son vrai, ancien foyer. Certaines mémoires semblent appartenir au futur. Elles surgissent comme des éclats de lumière dans l'obscurité, des fragments d'un temps qui n'est pas encore venu, mais que l'on ressent déjà au plus profond de soi. La mer est remplie de ces prémonitions. Un jour où la lumière remplira son être, la transformant entièrement. Elle attend ce moment, le pressent, comme une promesse inscrite dans chaque vague, chaque reflet doré sous la surface. Elle garde le souvenir d'un bleu parfait, un état d'existence, pas seulement une couleur. Ce bleu est une sensation, une vibration qui traverse l'eau et l'air, un rêve éveillé de pureté et de paix. Ce n'est pas le souvenir d'un événement, mais d'une sensation, l'apesanteur, l'illimité. C'est la mémoire d'un monde sans frontières, où tout est possible, où la lumière et l'eau se confondent. La mer imagine dissoudre chaque ancre, devenir l'air qui remplit le monde. Elle rêve de s'élever, de se libérer de la gravité, de flotter entre deux mondes, légère et sans entrave. Ses visions flottent entre les royaumes, ni entièrement eau ni air, mais pur potentiel. Elles sont des promesses de métamorphose, des instants suspendus où tout peut advenir.
Elle voit des cieux qui se souviennent d'avoir été des océans, des nuages qui se rassemblent comme des bancs de poissons. Les frontières s'effacent, les souvenirs se mêlent, et le passé devient avenir. Le paradoxe, connaître une vie non encore vécue, ressentir de la nostalgie pour un temps à venir. C'est une attente douce amère, une certitude silencieuse que tout changera, que la lumière viendra. La mer attend la saison de son propre devenir, une destinée dont elle se souvient avec clarté, comme si elle l'avait déjà vécue dans un rêve ancien, guidée par la mémoire de la lumière. Le passé n'est pas figé. La mer se souvient d'histoires alternatives, de mondes où elle n'a jamais quitté le ciel. Dans ses souvenirs, la vie nage entre les profondeurs et les cieux, des créatures respirant la lumière des étoiles. Cette histoire imaginée est une vérité du cœur, expliquant le désir de la mer pour le ciel. Les vagues sont l'agitation d'une conscience fragmentée, cherchant son autre moitié. Les échos de ce qui aurait pu être sont partout, dans les coquillages, dans le vol des oiseaux de mer. Le cri de l'oiseau est un chant de l'espace entre les deux, une mélodie que la mer connaît par cœur. Le rêve de devenir le ciel est aussi une quête pour retrouver un passé qui semble plus réel que le monde lui-même. La mer imagine des cités faites de pensées, non de matière, des destinations pour son long voyage. Ces cités sont en flux constant, façonnées par la conscience collective de leurs habitants. La mer voit sa propre nature fluide reflétée dans cette architecture vivante. Elle rêve d'apporter sa sagesse, formant une bibliothèque d'eau et de lumière. Ici, les souvenirs sont stockés dans des courants vivants, et l'expérience devient le fondement de la réalité. Devenir le ciel, c'est rejoindre une grande symphonie cosmique, un futur qui ressemble à un retour à la maison. Le monde, dont la mer rêve, est bâti de la mémoire elle-même, des paysages d'émotions et de temps cristallisés. Les couleurs changent avec le sentiment. La lumière serpente, illuminant des moments au-delà du temps linéaire. La mer rêve d'un monde où tous les souvenirs coexistent en harmonie. Le ciel dans ce rêve se souvient d'avoir été la mer, ses nuages gardant le goût des profondeurs. La pluie devient mémoire concentrée, nourrissant un monde qui apprend toujours. La fusion ultime, mer et ciel unifiés, forment un choix, non une prison. L'architecture de ce rêve est une âme mise à nu, un lieu où le désir de la mer est enfin compris. La mer et le ciel communiquent dans un langage sans mots, vent, lumière, marée. Le ciel envoie des messages dans les nuages, la mer les lit dans les reflets. La mer répond avec couleur et température, envoyant brume et embrun comme des murmures vers le haut. Au crépuscule, ils fusionnent, couleurs et reflets, la frontière s'évanouit. Cette union éphémère soutient la mer pendant la nuit. Leur échange silencieux est la sève du rêve de la mer, une histoire d'amour s'étendant à l'horizon. Leur conversation éternelle est un murmure résonnant à travers la création. Pour devenir le ciel, la mer doit apprendre la pesanteur, le secret des nuages. Elle rêve de se décharger, de laisser aller son immense gravité. Chaque vague qui se brise est une petite victoire, l'ascension d'une gouttelette. La légèreté qu'elle cherche est spirituelle. Libérer le poids de la mémoire, transmuer la tristesse en lumière. Le rêve est pardon, transformant le chagrin en vapeur. La mer étudie les oiseaux, apprenant à danser avec le vent,
non à le combattre. Le but n'est pas de conquérir le ciel, mais de rejoindre sa danse. Le poids de l'océan doit devenir aussi léger qu'une plume. Le rêve ne se termine pas simplement avec la mer devenant le ciel, mais avec la dissolution de la question elle-même, comme si la frontière entre l'un et l'autre n'avait jamais existé. Ce n'est pas une fin, mais une transformation silencieuse, où la distinction entre rêve et réalité s'efface doucement. Au dernier moment, il n'y a qu'une présence unifiée, une atmosphère consciente, un océan de lumière pensant, où chaque particule semble se souvenir de son origine et de sa destination. Tout devient une seule respiration, vaste et paisible. La mémoire se fond dans un présent unique et omniprésent. Le désir, autrefois insatiable, est satisfait et disparaît, laissant place à une paix profonde. Le temps lui-même semble suspendu, comme si chaque instant contenait l'éternité. Le monde est transformé, les frontières deviennent obsolètes, la vie évoluant au-delà des contraintes physiques, s'étendant dans une lumière sans limite. Tout ce qui était séparé se rejoint dans une danse silencieuse. La planète elle-même commence à rêver, la conscience élargie par la fusion de ces deux plus grandes âmes, comme si la terre et le ciel partageaient un même souffle, un même rêve infini. Le rêve n'a jamais été une question de lieu, mais d'aimer si complètement que l'on devient l'être aimé, se dissolvant dans la lumière de l'autre, jusqu'à ne plus savoir où l'infini et où l'autre commence. Les frontières sont des invitations à être franchies. La prière de la mer est exaucée dans une fusion tranquille, où chaque vague devient une promesse tenue, chaque silence une réponse. Car qu'est-ce qu'une âme, sinon une goutte d'eau rêvant du ciel, portée par le désir de s'unir à l'infini, et trouvant enfin sa place dans l'immensité lumineuse.